Testing 2. Ole a malupe uma ia le a fio lo tatu ali I lona fio anga pa ia sakala meta lona lofa tu noa ia I le nganga ma le wha moe moe ua mai a sau ia le te talo I le nganga o le atua e a fio mai e mafuteina I tātou le sau linga o a tātou mori mau me lea ia sau nia mori mau mori nei tai au e kuri le kako kaimi ia e pei o na iai o pa ia whaale atua, pa ia whaale malo, mamalu whaale atunuu, le anunu watu, whaatini o tau sala, le a whea I sa mātou tala, ne a toa, na whai lea malape o le tula yatu, ai tuli o le tātou taimi, o tātou, o le a inga whaatua tua o le atua, o suli ma whioi o le langi, wa mafuai o no tātou au whatasi I le nei tai au. E lea, ia, a whio mai, tala mai au, maliu mai, su mai, le pa ia o le nuu whaatua tua, o suli ma whioi o le langi, o tātou whaatasia I le maunga tāpuai o le atua. Tamati a kono ia meki, tau la, ma le whanau pele, whapea fo'i le pa ia o a inga ngai whia o I la ua, o le nāle, nganga, a whio mai, ma maliu mai. Tātou mōri mau, a whai wasaunia mai le sui, o le ainga o whaafitai tau la, ia o le awanoa lea tu ina hatu, mua o tau. So o lea ma le ainga, fionga le tiakono ia meki tau la, tasi a le sui o le ainga, mo le lato mōri mau. Ia o le so mai lea ma le tātou, ta mai taipule, ma le lau mua, ia o sangata maria I vai moso. So lea ma se sui o le walo ma whanau o le fionga le riti a kono. Ia ai panga solo mai ai, ia le mawtanga tina, le kalesia ma le mtanga ruenga sitianga maria le langi. Whapea fōi le taita I fono le mtanga ruenga. Ia o na whaua waile ni se sivaenga mulimurian. Ai mo le taimi nei, tuna atu le avanoa ma le whaaloalo I le sui o le ainga o le whaletua ia whaafitai. Mai whaamanatu atu ma tāru sanga ina, e tolu minute o le moli mau. A whaia leu sta ia le tolu minute, I ai le tūla whono e whaamalosia I o I tua. Ia ma le whaaloalo, ia tu ina atu le avanoa, ia mo tātou moli mau. Ia tau o malu nei, ia por mauta ta kwa. Ea wa ta oto I pana, e o tau noa, tai, ia tu sai au le a, pangatonu lole malama, na ngai manu le taibi. Ia, mo le sinafia, ia o au, ia o le ana, le manu mi au gere, ia o lo wa lua foi manisi o suafa tau sia le mato ainga I whalefue I sanapu kele ia o mori mau ana po ai le au le toe na ea pau ane siri tele lava tu mai mo tatou o whaafetai leo waru. O lea sana mea na whai mo le whaare leia o a inga ngalua. O lana e kane sia ia e maise le sosaiete lau tele o tangata. O a ni ana ngā ruenga le lei
na whaia. Au wāre so swani mo tātou nei. Ia o na whapea rea. Tele i o mea, ai pāua rea, ole, soifua, maloloina. Lua, ole soifua, aoaoina. E iai le, kasi whai tau whapea. O ania tātou mea e whaia e whaare lei ele rarangi, tātou umaranga. Lea na mabua mai ni tātou tina i a whawhetai. The betterment of the world can be accomplished through pure and goodly deeds, and through commendable and seemly conduct. Pure deeds, and through commendable and seemly conduct. Ngā luenga le lei mana mama. Ai maise o a mionga tau le leia marivi ia. Winga i o tai. I lana kolisi. Le sengo o sisters. Ma le board. Ia ai maise fo le principal. Lana au lotu. Ia ai maise o a inga ume sa napu masi umu. I o e. A tau si le sile i le pine. Na ia le tausanga na soifua mai ai, o na vase lea, ma le tausanga lea wa amiai le tua. O le mea pito sili le tāua, what has Tai done through this space? Mai le taimi na soifua ai, ma le taimi lea wa, ma loloi nai. Ia, whau e oe. Le karesia, ma le whaurulungo, le karesia katoliko i Samoa, o ani winga le leio tai, pa mole mole, pa awa. O a fo ini ona masei, pa ngalo. Mai avea fo le leia valoa mātou te whai atuai, fa ama ngalo tai, i ona se, ma ona wha le tonu. I mea tau pawa onga, regard man as a mind rich in terms of inestimable value. Education can alone cause it to reveal its treasures and enable mankind to benefit therefrom. Whaatu saina le tangata i se lua e tūmui aulo maanu i se taumata. Ua nā o le awa o ina e mawhai ai o na rananga i Tau ma whakei ta inga le taimi, pei ona whaia tai. Tai e le mana o ansi taimi. Ai whai mea sa salu. Tato ua. Imumu. Ia, i.
O my God, O thou forgiver of sins, bestower of gifts, dispeller of affliction, verily I beseech thee to forgive the sins of such as have abandoned the physical garment and have ascended to the spiritual world. O my Lord, purify them from trespasses, dispel their sorrows, and change their darkness into light. Cause them to enter the garden of happiness. Cleanse them with the most pure water, and grant them to behold thy splendors on the loftiest mount. We love you as much. Ya fa fiskai lava la wafyonga ni kai salinga kai ko ya sai over ya fa madulwat. Ya papte tele mole pa iyo ainga o le faletua ya paptai ya mo la tu mo mau mo la tu sa te finga ya anga me lo le suyole ainga ya kono ya o si umu kau kuanga kaku kaimi kau kulia ko le sefulu taulanga pa ia lo le misa ma le faaloan. So my
atu lo i le fio whalilo lo tātou li whaola i le afio anga pa ia i le Eucharistia. Atu lo fo i le mawalunga o le matanga luenga le afio lo fionga le tamapule, fionga ti a kone o lupu whaalule le matanga luenga, le ngata i lea, sunga i whawhea ngai ngai sota whata whataulanga, mai se le mawalunga o le sauninga. Tulai fo i whai se tala i le mori maua le nei ainga, wha maa vai atu ai i le whaletua. Manatu, o vaenga umalava o le mātou mafutanga, lea sa talatala iai uso, matua whawhine, ai le ngata i lea o i lātou e whai mai tonu se o mātou ainga i le aso ananafi, i le to iho, iai se whamtalanga. Nao le anganga o le whawhetai, i le nei tu o le ainga le fionga ti a kono, i le matanga luenga, si tianga Maria i le langa, mo mori lava le anganga whawhetai, i la o tau mafutanga, ma le fionga le ti a kono, whapena fo i le whaletua i a whawhetai. Ma tote io e ina mataritonu, le ai le asa le whaiva ma le mau mau, iai fo i tele so wā ai ma lunga le ngā luenga. Ma tote io fo i, iai fo i ni whale tonu le fionga le ti a kono, ma le whaletua i le ngā luenga. Nei avanoa, ma tote asu atu vai ma lui puenga. Aluia le whaletua i le tunga mau, ma ni whale tonu o si ala ua ngā luenga. Whawhetai i la o tau lango i le ngā luenga. O le tala le whaletua i se o mātu ainga, e ese ma le mimita i lana mata ngā luenga. Mea umalava, e maise o lana mafutanga. I ai fo se tasi o tina o whaingo le vitua, o le uoma mai lea le whaletua, a pena foi ia le tausi ia maila malolatu ainga. Maise le loa le mafutanga, whawhetai, mo le avanoa sa o tau ngā lue ai ma le whaletua. Le avea foi mai le whangaloina le whawhetai tele i le laumua, i St. Mary's, te mai tai sa, le ngata i leo, le pule a onga, ia e maise o le laulau a fono, li ma te mai tai whai a onga, e maise o le whanau, i tausanga e tele au tau ngā lue ai whawhetai tele i la o tau langolango, ma e te tonu foi, ia, lewa, whai langi le turi ngā sia le whaletua, o lo tau a wasa mai lava a walo tau vale vea lofa, mo ia i lona aso whapitoa, whawhetai tele. A pea foi le aingo se i whaletua ia whawhetai, ma tau te mamori foi le anganga whawhetai, tu sai, ma le tuina mai o le whaletua i le tele o tausanga. A fua i tūlanga whale soifuanga, o le fitua vai valu o le soifuanga o whawhetai, o si umu. E lai titi lava se taimi sa tau mafuta ai, ai o lona o langa atoa, o le tautua ina o na yo mātou mātua, o i mātou umalava, lea lava ua fo ia i tunga mau, fo ia tu lona lii, lana ngā luenga, o loo ngā lue lava i tono se o mātou ainga. I le va matawhaulo ina sa mātou whamtalanga, ai mātou te talo, i le whaletua i a whapena, tau whi malala whai ngā malanga. Tāpena ina e lou a inga isi umu, se pese lea mātou te mamori ai o mātou lo whaanga, i a walo waso fia.
Malu fakai payo ainga al payo sa semua ya sau ya elenga sa singa motua ya oleh penole mo coba cai pule oleh lamu sangata maria le foi sa ko mo limau ngapo ya masalo la pu gai mai lo ko wa ngole le sau gi mai le cai fono ol mtanga venga paris pape fo il maftanga tina pe mai la tune male falwa Ya, faftai mo le vano. O te mo na fa asilo le fio Yesu le eukaristia. Mai o te fa atalo fa se fo le paia ma fio mai le nei tai au. Ta te mo le mawina. To aso o le aso fifia o le faletua ya faftai. A o se faya o ngasin hia. O le kalisi Sangata Maria i vai moso. Le fionga ia papatai taula, Mrs. taula, ia ele whanau ha onga. O te tula ia tuai i le abai te tauai. E whaia o masui, o fionga i tama i se sao le tu ainga samo. Sei pono mal komiti fa foe wa onga samo a fionga presidente o le fa la tonga masua ma fa onga a fionga le presidente mal fa la tonga sama i tuai smoker sunga i fa te ngainga sunga i fa onga sa ngalu lue male nei tina sa la so tu vai sama ngainga fa onga fa sai ta pena ai la so monisi ngaruenga o fa peona nga ai atu ai o lo ta so a wai nei tai hau fa na wa onga sa o sa wina le sunga ya fa tai ma ua fa manu e ina ona o ana ngaruenga le lei ai mai si sunga i fa ya onga male fa na wa onga i le tsaminei o te fa ya se mole mau so fuanga ngalue o fa tai Istono lea onga Sangata Maria i vai moso. O le lua hafes full lima na amatalia i ngā menga whaaftai. I te tono lea onga ma avea i o ia ma whaia onga e hao o ina le ngana peretania ma nisi mata upu ai mai se lava o le whaaka pite. O ina ana whiriwhiri ai fo o ia e wa alua ma le sunga i le koordinator o mata upu tau whaaleanganga. Ta pena ina ili ola whaaleanganga o whanau. Malangolang suai i ngā luenga sa maisisa sa mo. Ia me le lua afes fulu lima lava. Na mawhai ai o na sila fia le sunga sa maitai pule. Male pule nga isi to mai e te tele o le sunga ia whaafsai. Mana avea lo o ia i le o ngā stono le tausanga mua e nasi tau avea le HOD o le Department o le Arts. Ma tāpena ina haifaya o ngā le lava field e ala le tapu e ina o anga waa ma meta tia whawhaya o ngā ia masa upu. Na whiriwhiri ai fo e le tausanga lava lea whaafsai e avea ma disciplinarian mo ta maiti o le senga iwa ma le vasenga se fulu. O le lua afes fulu ono, sa whaasatanua ina ai le sunga le tamai se pule, ma le pulenga le sunga whaasai, e avea ai o ia, e whai ma Dean of Studies, a lea o ngā asoa. Ai pangalea, e lei, tadi ai ne whaasai. O lana tali tamai te isa, o lo o iai nesi o na tiu te le whai, i te tonu le kalesia. O na lua hafe sufitu, lua hafe lua tolu. Na whiriwhiri ai o ia. Ele vai e tangu masu e ngai te tolu o isa a ngai Samoa. E a vea se tasi o
maka po so te pai sena o le sasasi a sa mai sia o mai sa mo a so a fuala i le o le o masua sele na masua ma a fai e fa asoa i fo i le maso a inga fai a onga i te tonu sanga Samaria a fo i le lava umi o fa a mauti no ai le fa asua tuanga o le ofisa a onga i lea lava fai a onga mo le ngaluenga o le tongina o pepa a samaiti a onga e masani lava na o le tolu sausanga ma uma ai a so fa afonga mai e valu sausanga o avea fa aftai ma maga po skora i te tonu o suenga le malo. Ia aperila i le sausanga e lua afe lua lima. Taime tonu lea le suanga mua mua. Na whaata otolia e loa le sunga i whaia onga i mai o tino. Ia o mai lava i le taimine ina ua whaamana maina e le atua anga ngaluenga. O le mai a aio na whaasasa noa le komiti whaafoe wa o onga a le Samo. I le sepulu tolu wa iaso o le awai o tai ngaluenga. Na obo o mai ai loa e whaasasa noa le sunga i hawhai tua. O le awha amalu loa ia ai se isa ili fo. Awhina ngalo lava le atua e whaafo isia lo na maalosi. Lo o matala lava whai tatoa o la onga sanga Samaria. O le upumoni e le i paingofie o na tali e whaaftai le sāwali. Peita e, o whaaftai o se tangasa e loto maolalo. E anga malu, e usitai, ai maise, o lona mulimulita ia o ala fua matusta ia ala ale a onga. E o ngā sasi fo'i, matusta i ala, maala fua ngā luenga, ale malo, na sali mai loa leo whaafsai a tia o whapia. O le a outa pena asu o te whaamawai resign. E sili fo'i lea, o no le awha ina o whanau, i lo ule a wai i le a onga. Sa iese manasu i a tia au, i wala au lia whaapitoa e whalitua, whaamawai le lei male a onga, ai maise lana whanau a onga, peitai. Sa ia sau noa mai, wale lava le malosi. O ina na maso ta pena i loa, maa ngai mai loa lo na mausa. Whaaloa longa maa sani le a onga, pe atu ua e se whai a onga le ngaluenga. O oke topa, o le aso whai a onga, no o whai asu loa i le a inga whai a onga, sinia, o mai, o e asi whaftai, whaamanuia le aso whai a onga. E fo i atu male tala e whaapea, maa losi a whaftai, maa losi fo ilo na leo, le alo whatele mai, na o mita i fo i lea maa. O le aso luastu fitu o ki topa na amasalia e suenga le a onga. Na vili atu wai whaftai di tae au po, whaamanuia suenga le whanau, mama moli atu ona lo whangam. Ile a inga mai a onga. Na ia sau noa mai e te au whapea. Au wa le su ea sau whai a onga o le ingirisi mo te sangpo. So i tu uane ta ue lalo lo ulisi. Tai, I already put your name in the list for next year. Hai au e te popole. O le asa tō suma tasi i. Na longo nai ma so i le afiafi lava ua pō. Ua so lava awhitai. O se talai ta whainga tāna te lia. Hoa uia. He o mai le taiminei. Ho te le Italia lava. Ua sola awhitai. Whawhitai is an extraordinary woman.
Faafetai is a woman of honor and respect. Her fears of the Lord is reflected from how she serves him as a committed, dedicated, honest, humble, and a loving servant and mother to the kids. She brought us to St. Mary's College on her first day. Her wealth of knowledge, understanding, wisdom, kindness, patience, faith, humility, and so much more. Little by little, so Mrs. Tola gently unpacked her wealth and shared the gifts to her family of the sisters, the students, parents, and teachers, mainly for the students whom she molded every day of her life as teacher. Her faith in God and her belief in the power of prayers is very strong and unquestionable. Faafetai ignited curiosity, encouragement, critical thinking, and fostered the love for learning in the hearts and the minds of all the students in SMC. Her classroom was always a sanctuary of learning, laughter, and growth, and honestly, the students carry her and her teaching in their hearts. As the principal of St. Mary's College, if it hadn't been for Faafetai, I wouldn't be standing here. Faafetai had her own hidden and unknown way to show her unwavering support. Every day, she greeted me with an enthusiasm, joy, and a beautiful smile. Little did I know that behind the beautiful smile is a hidden pain. That little Tupperware full of fruits, a sandwich, and a yogurt to top up my morning. Faafetai really spoiled me. Malitala, and we alawalo waso misfitu. Faafetai was not just a teacher for SMC, but a mentor, a guiding light, a sister, a friend, and advisor. She motivated and inspired all the teachers to be better educators, sometimes an orchid, shaped the students' characters and guided them in their path. She is a beacon of knowledge and kindness. Faafetai showed SMC students the power of education and empathy. Her spirit continues to inspire us all. Sai, your legacy lives in each and every one of us. The SMC family of yesterday, today, and tomorrow. Thank you so very much. We appreciate you and we love you so much. To conclude our molino, I would like to call upon the Vice Principal, si Peselma Peselia, Pastor Faafetai, ya Faafetai.
I love you. I found moli asua eu nesse vai ngol masua lo fa nga mole fiona kasua sunga ya fa sai ole aus wina le onga le bi ole fua kama vai asua fa sai. This is for you. Whawhitai I e te talo mai mō mātou uma lo a inga malaua onga. Whawhitai lava. Ia o le awanua lea, mo le fionga I le teitai whono o mtanga luenga nei, ia whapea fo I le teitai whono o tina ma le mawhitanga. Ia le lua awanua nei, a mai a whamole mole, o le tātou taimi wa wawe, o le taualunga tātou mo le mau I le fionga I le teitai whono
o le pesengo ti akono le puleanga ia ma le pesengo ti akono e taurunga e tatou muli mau ma le whaaloa. E lewa whengai ti akono mo le awanoa. Ia o te manatu ere i whaleo ina se muli mau mtanga rengai mo mua no whātuloa wale a whio Iesu le anga alofa i lo no whangadilo. Ia o te manatu fo i ono uti o tātou teimi. Ai reila i titi muli mau mtanga rengai sau ma. Whapelea manu tātou teimi lana ua. Lea fo i fo mai le sā mawhtanga tinga. Ia e vene awa noa o te whaawhiloa i atu, whaatalofa atu i le mamalo ma le pa ia i ainga ngalua. Ai le ngata i lea, whaawhiloa i atu i le pa ia la awas taulanga. Ia kongo malato faltua, a ngata fo i lea, sui plestene o le officio whamasinonga, tofi o tato tumalo, la fionga le ni pole, tamatai pule le Corisi St. Mary's malma malu tātou tawa fia le nei vaeng o le taiao. Ture ule la ngia a wāua tō timu ua pōle nu. A wāle malae i la tatuli i tō si lepa e a fio ai anapa. Mare tō rima, ma o pō tui ana, malma malu le whautolu a wāle ala tai le noa matua. Whātua o tō i le tawa inga le whionga te akono, a wā ma lae mure vai, matawhala, pala laua, e a whio ai sa somua ma ahinga e lua. Alala tai tu u ma le ahinga, kai nana le whale lua ma le whale tolu, ma le mamalu le whale mulang. Te mai tau atu, i lau mai tau atu, ia e tau tupu mai lava o tau ma tiu awa o se pa ia o tau siu lau au, nei vahenga tai au, nunu atu ia. O le matu mawhtanga mwhawhtai, e vea ilo o leo e whai mawhonga ta molmoli o le mātou ta maa ia pātele moe mataia, pa ia i vitua a whio tā pa au ma ainga o whalitua matausi. Nofo a to'o malma malu o mtanga ruenga, wha leo ai se moli mau pupu a wāle mātou mawhtanga mwhawhtai. Te masalo o tele moli mau o le whawhtai lawa i le whionga le whalitua. E reila i titi fo i se whaaftai am tanga ruenga. A wāle tau tua o whaaftai tono am tanga ruenga. O se whale tua ita tere ai eise me whale tonu. O le whale tua e tau solo mua ia le whale leo ni vaenga e tusai ma sairinga seleni. O ani fuanga am tanga ruenga. E tau solo mua lava le a whionga ia whaaftai. O se whare tua e tū mālosi. O se whare tua e whapenao na wha mālosi au. Ai le ngata fo i lea, o se whare tua e anga lofa i tono na tanga ruenga. O sawa nei mo utilitilo i tono na malu. E le maua mai lava le ata o whawhitai o te fia lava iai. Le ata lea e whai e mato sa winga lotu tai au ai ita whawhitai. Paua na o te whiawhia whawhtai, ai se ita la whawhtai tanga renga, e leo maua i lona ato. Na o ata o le mata ata ma le whiawhia o whawhtai, ai o tal tonu tai ao mato misa pe ale ein au auna le upu, o nā whato ato sila ai a lena o le mai tau atu, e le eise ata o whawhtai tonu o le manmat. E momoli le nganga whawhtai le a whionga le whaltua, e le titi lona sao, e le titi fo i lona tū mālosi a wāle a tina ina tanga ruenga. Mai lava ina ua tōwhia a vea ma mātou tōwhi tono le e kare sia po anu nei e le titi le nganga o le whaaftai ma le nganga wha mālo.
La whapupusa mātou whamtalanga, ona o rea wha uma atu e whaltua ia Antonina, ona ua manu tātou taimi, pāwhitai, ai ai ni seo le mātou mtanga ruenga, po tātou mtanga ruenga ia te oe, o te whape atu, whaleo ai le anganga whaatu ese, al tamā, ia malmamalu mtanga ruenga i lau awhionga al whaltua, mātou talo ia manuia lau whainga malanga. Mo ngā Samolia i talo sang atangana atasilene yolanga la. E tele matangi o le atunu. Ai wai longa lava matangi fo lau. Awa a whai e se e le malu o na foe le o pese. A whai foi e fo lau i le tairi mai ma le whaali e lia. E mau le to vai. Ma sa paitali le ngase o le to e lau. E mau ai le malo a inga manu. Ma sei ai le tala le lei. Aina ne ai le tautua i le malo le atua. Tulona le paia whatafafa o le malu nei. Paia whatala le lei, paia whale anga nuu, paia whale malo, nuu watuia whatini o tausala. A velo o whatau whai mafonga anga, paia o mafutanga tina o neim tanga duenga. Whai ai sina tala, a wale mafutanga malmatau tina. Amo ia le langi o na o ele pele whaafitai. Momori atuia ya o mātou alo whaanga mo o ele pele. O whaafitai. O le whaia onga o le poto salalau. O le whaia onga whaale nganga. Sana whawhai lele. Le ola whaale nganga o tupulanga. Ma whanau lalo vawa le kale sia i palisi nei.
O whawhitai, o le fō mai. O le fō mai I whaaleanganga. Sana fusi manua. O lana whanau whaaleanganga. Whawhitai, o le olo puni matangi. Sa mātou malu ai. Masulu whai ai. O le siri anga o le neimtanga luenga. E uma upo le ngangana e whamatala ai e le iloa po le hale upo e whamatala ai no mātou tina. O se tina whai mea le lei. O se tina na te whaia mea sili. A whai nia mātou sauninga te tele e popole lavalo na loto. E popole ne iai se mea e sasi. E popole ne I o te atu se whaife au ia te ia. Ina ua sa uni le matou komiti ale matou nuu e sa ili se suita mai tai o le matou nuu. O lewa na e musu mai a tau mai lau taimi le lei lava nei usu. Nau whai atu lea e tele uti ute ma umata whai o I tono le e kālesia e tate wa alua ai. Na ua matou atu whai le fono al komiti. Mua lava si I mai le lima o le whailau tusa le nuu. Whaatu mai a o te avea o masuita mai ta. E whai mai fina ngalo o le mātou komiti. A le u māua e whawhitai lo o lima. E musu ne I te ito e si I lunga lo o lima o te te. Ma whai mai uso o lo taimi le nei. O se tangata na te lu I tau wina tangata. Te lele lu I tau na ia au mai moa. E whaangalonga tai te tono le mawhitanga. A whainia mātou mea wha mawhitanga tina, po le Divine Mercy, po le alawa le whalapatapatonga. A alu e le fia ai, o na whai maile ia te au. Uso, ta sao whai e mea ki ngā ke le uru. Lava ta ua e whai awal toi whai ai. E se whaangalonga tā. E whai mea le lei na te whai a mea siri. Tu sa lava pele ai sana tupe. E whai mai a, ta sao e whai eri mea lea. Ao se tangata fo e tumu I le wha alo. E tu sa lava ia whawhitai le tamaititi. Lua tau sanga, a lui foi ma le o lava le tangata matua. E ia whawhitai I level uma nei. Ao mea pito sili o na whananau I elona loto. O le abmawhitanga lau talavou. E fia I siva. E fia I wha evangelia a tamaiti. E ese le whaangalonga tā. Lau a whionga le tia kono meki, mane no whaalo. E uma upo le ngangana e sufi ai lau whanonoa. Ua e se vai sa mato se ai. Ina ua le ai lau tō lua, ua hoti lua aftu ono. Ola ua lava nei sa atu yo au tafa malwhana. So ani ya tau singa o tau whanau. Tai mele ai ma se tasi o whainga luenga. Sa atu tū lava me ki matai au tawhatafa. Tau singa le tino o tupe o mea umalava. Sa fe so ani malosi moa. Sa maua ilo malosi. Me ki malosi o le mato ia nganga wha mawhana whana o le atua I lau whionga mani no whahalo. Tai, sauia oe, lau pere na e le ngalo po e le loto. E mana tua pea o ngano henga le lei. Si aua mi ole, ngā maluma le taua whau. Tui alau fatumalo umamata le tuinana. Nos wafa Yesu, amen. O le anta atolua ia tila whai ngā matai mā, ki o whalilo Yesu sa kalameta pa ia.
Ale e maualunga le nuk tāpua i po le nuk whaaperefeta o le tua. Ai wo sori tuina loutou pa ia ma loutou mamalu. Whaima. Fionga tau mo mori o le tamā le puri anga mo le pasenga o ti a kono. Ia e mori se mea lofa. Ia ua le maafutanga ma le whaletua ia whaaftai. Fia tala noa i se mori mau umi alanga ua wawe le taimi o le tātou misa. Me lea whaletua ia a ngai mai loa mori mai. Le tātou vale alofa. Ua le whainga malanga le whaletua o whaaftai. Whai mai le tūs pa ia. Amu ia le au auna. Maua mai e lo nari. Whaapea lava o na whai. Ma lo meki. Ma lo whaaftai. Ma lo le no whaalo le ngā rurue. Ile tō whāma mau, ma le ai o ngata telesia I su tama mea. Le mau tau le tamau le puleanga. Le au a tā la, I a ua ia, whai ngā malanga le whaletua ia whaaftai. A maruru atu le o whionga ki a kono meki. Ia, ma le paia o ai nganarua. A sa tau ki sila. Ia o na pau o le poa ia le tua i o mātou lima. Ia whaatasi ai ma le seleni, leo le amo mori antu. Ia ua ao lau whionga le ti a kono. Ia ua ale whaamoe moe le nei asu. E lima afe tā la. Ia o mātou upu ia ma le nganga whaaloalo. Ia manuia tele le alo atu taulanga pa ia le misa. Whaamanuia le atua le ua whionga le ti a kono ma le no whaalo. Ia ua ale whenga iai o le whaawawina le whiau ma le ngā ruenga ma le nganga whaaloalo. Whaktai, lau whionga le te fono le senga kono, ia mo le ainga ti a kono le tātou puleanga, ia mo le whainga papea poi, ia mo uma, whaktai vi ia le atua I lau tau sao, o nao le taimi ua wawa, na o se lua, se minute tasi, ia se whai ele kula whalengei, ia ma whonga anga whawhiloa I lu tātou tama, ia mo le pa ia mo lau tau mbalu. Wha mo le mole ia kākou, kanga luenga, kākou ainga loku, kangaka loku kākou ngei pārisi. Ui fole ava ngō mua mō ngai o kākou mālo, ia ma whaiwhi au. Ai ma ngai rai kere pol ki koe whawhue lo loku mai ngisi o kākou. Ngai pārisi pēr whai o ngaki sau whai mai au mai fole ua kumul wharsa, ia ma le whaaloa. Whaaskai lau whionga le ti a kono. Ia, mangaku ele koe kuku o mao sa mako whaamkalanga. Mō mua o ngō whaakulou, ia I le whio whaalilo, ia o kākou wali whaola I sakala me pa ia o le Eukaristia. Ma loa fua I lau o maua, moli mai loko so I fua lau lei, o kākou wheloa iai le lau mua, sikianga o malu o maalia I le langi pārisingei. Ia, lea lo whakauwa e whai ma whonga le whionga ka mapule o ngei mkanga ruenga, le whionga ia pākere moe mataia, ia, le whionga I tia kono ia meki, ia, le taitai whono malona lau lau, tapa au mainga, ia, maise mta whare taitasi o nei mtanga ruenga. Whawheloa ia tuai le whio mai o lau whionga I tamapule, ia, o le puleanga o Samoa Pia, lau whionga le aki pikpo, lau whionga mo sese vitolo tui, ia, whamolo le wholau manuia, whio mai ma tala mai au o e lava o le pernise o tātou puleanga, ia, o maualunga ai li whamoe moe. Whawheloa at fwoi pa ia maualunga I le whio mai o lau o staulanga, ia, o whionga I tamaitai sā, ia, le nofo ati a kono mautou whalitua, mai se fwoi o vitua, li so swani, ia, le maualunga o le au whainga benga tatofia le atua, e so es whata whaitaulanga, ua tātou mafutai ia I le nei tai au. Whawheloa at fwoi pa ia maualunga o a ingana lua, ia, a wale whio mai le maualunga la ingi sātunu mfono, ia, le whio mai o napu malito lima, le mapua le tuia ana,
ia lau whakalenga kui ngā rewa malu le whaakolu. Ia, fio mai foi o le maulunga o sa sobua ma inga i lua, ia lalkai lau whakalenga ku, ia malainga sa ku whalua o kula whale, ia lau whakalenga i rio e lava o le whonga o le ala kaua, fio mai le lau whakalenga o kai le ua, o le malu le whaakolu, ma loa fua i lau maua, i ia le kua, ia maulunga o le mawhakanga, o kākou whakasia wa le fio a inga malakou kama ma o lakou a inga, ia le usonga ia ku mua mpule i ku au malakaua a inga i kai ma le wa au whongki. Ia ele kiki foi le anganga whaafkai, ia i pa ia whaal malo, ma ko maika waku, ia le fio mai foi, ia o fionga, ia o sunga foi, i sui whaipule, ia o le palemengi o le maluko o kasi o Samoa, fio mai lau fionga swao, whaalongo kapeli, ia pia foi le fionga ia lima tualau le lei, ia fia foi le fionga le pelestene o le whamasinonga o whanua maswafa, foi le fio mai o lau fionga le komisina mtanga luenga o leo leo, ma whale pui pui. Ia le maualunga o le tātou puleanga i o ngakulanga whalupe, ma ko ke ioi makarikongu e le ngafa kaurima inga i so ma ko whamkalanga, ia kako whale o le kua, kako saungia o ko fingalo ma o ma ko whamoe moe, kako ki kāpe ngai le ngei misa, ia kako ke moli ai la palapa o malo, li soifua au aunga ma li soifua kaukua, le afionga li wharkua, ia po ki ngā o ngaluenga o le ngei maka ngaluenga. Le afionga ia alpaka ia Mosese vito o luitui, ia o taitai o le tātou e kale sia puleanga Samoa pia, ia o ia o le avea ma taitai o le tātou taulanga pa ia o le misa langolango sua ia i le au o si taulanga. Manuia le alo atu i le taulanga pa ia o le misa whaaftai.
ma le nganga paia. Ia patasi le rima oto. Saula ia, ia mai, tātou tā, le mato le vai, i le sakramento le upu, ma le ukanestia. Awe le whaftai le langi, i le ana mea lofa le ka oto mai i. Le pionga le whale tua i a whaftai. Whaftai le tua, le sa patia pata. Mua ia mua o, le tamaita, le tina, le whale tua, le whaia onga, le loto i whale ma le seo manga. I tu tono seo tātou kuleanga, tono a onga, e lele usau le tua e whai mai, pa wau pe tātou le mananga, ai sau lo whaftai, mapu mai, i le ori sanga tūmau. Afio mai mani mai su mai tala mai kau le o I mona whawhenua I tu la whalo le kanesia le awhia wa whamakopot ia o tale manei o le aso o le whaia ongo le whantua tina ia whaftai wa o mai le tātou kule anga I tu tino e whia le au o staulanga le vatenga o ti apono le vatenga o soswani, au wa whapaya le langi, I ta mai kaisa, I a li pelela. Mai se le laumua I a Sangata Maria, le lato whaia onga, misi alofa, mele tupulinia, so tupu mai, pale tua matausi, lo malaki Samoa, mai maua tele se yo se tace pito I titi fio mai maliu mai su mai tato faia le ne taulanga ma le fia o lena mai le tua mo I tato e toi ave foi le tua mai o tato lima mo o tau a ia o mono wala au le fio mea patele e fio mai whafou le paktisonga o si o tātou tina. O te sau-sauina de tino mani o whakatai tau nā I vai, ka manatu ai o paktisonga o vai mai ai tātou ne uma, baptisuina I a Kiriso Iesu, baptisuina I tātou I on mani. O te tānu whaatasi ai tātou, a ia ne baptisonga I on mani. Ia tātou saugati le ona toe kuatari. Le ona toe I whaatuina mai Kiriso na e waoti, I le mamana le te mau. Wa pai wa fantasia I tātou I whaatusa I on mani. Ka pia ko I tātou I lona toi tūma. Time, the Asco of Baptist Solomon, that we not try
mo lava ni tātou to ele mawhātu e se pai atu lo tātou matai le langi a pio mai e whaafou whaamangalo tātou a ieni seo le tātou tina e whaletua e whaia onga ia tafi ese a i e sao mauni le whaia malanga whaakai e ala i lana whaamanga
Le tuai we wala lia lo wafine. Le afionga le whantu ia whaftai. Mai le nei o lama whaltangata. Le tamai o o le anga lo whauma. O le anga le leuma. Ie whatu ina lona whatu tua. Mo lona whamo moe wana o e lama. Ie taita ina lo mātou tina. I le saunga le mui le lami. Ina ia fie whatasi. Ma le au pai au moe le whamabau. O la mātou te talo lea. O nau keni solo mātou ali. no foi le fale o le ali
ia so molo ola ina ia o ilo atu ai le matango fio le ali'i pa o sa ili ilo na malu malu mai oia e tali mai a te au vai atu lou loto ia te oe I launa e feta lai mai I o tō sailili mai a te au le ali e o te sailili atu I laua fio aua e te liliu e se o fofonga I a te au le nuo tangata ola o ua whawai vai lava ina whatalitali atu ia I le ali ina loto tele ia e whamalosia foi e ia lou loto ina whatalitali lava ia te ia I le ali O le matua, pāutau a sauri pātua whaiawa, ina au ia o tau e whawhtaiai I ante ia. O ia na po e tu sai ma le malo le langi, ma tau pou e tō se fulu. O e na ave a lantou mōli, ma lantou o atu e whawhtaiai le whātua whaiawa. Ua popoto le toa lima o I lantou, ai vālea le toa lima. O e vālea, ua ave a lantou mōli, ai lei ave manisuau. A o e popoto, ua ave nisuau ia lantou whangu fantasi ma lantou mōli. Ua tuai mai le whantoa whaiawa, o na tau tuli momoe ai lea o I lantou uma, ua momoe lava. Au o le itu po, o na saua leo le alanga, ua whapea mai. Pauta,
ua sau le whātua whaia wā. Ina au ia o tau e whafta iai i ante ia. Ona tutu ai lea o tau pou umalawa ma teuteu a lantou moli. Ona whaiatu lea o e wā lea i e poto. Au mai ia ni a o tau sua au ma mātou. Aua o le ama mate a mātou moli. Aua tali mai o e popoto, ua whapea mai. Nei le lava a mātou ma o tau. Ai le lei ono o tau o e whāntau, ma whāntau mai ni a o tau. Ua lātou o e whāntau, ona sau ai leo le whāntau a whaia wā. O e ua sau nia foi, ua lātou uru whale whāntasi, ma ia i le tau sa maanga. Ona pupuni ai leo le whaitutoa. E muli ane, ono mai ai leo o isi tau pou, ua whapea mai. Lea li ie, lea li ie. Ia e te tala mai le pui mo i mātou. A ua tali atu o ia, ua whapea atu. E moni, o te whai atu i ate o tou, o te leilo o tou. O lea i o tou māta alai, a wātou te leilo le aso, o le tu aso. O le talalele ia le ali. Tau pe au me le pe au me kis ma le fai kua le fia vai ya e o kul fai pe le asinga o le popi o se kulo le man o e o le lo a pe ui mai o lau ka mai ki a on wa on e ton posto ia le kua e lo fa mangianga lo a ve ma o ma te au le talo si le ma ke nga lui le alu le kwa pa si mai sa ko kwa wa uma lo sa ko ko ke le ko si ma ka kai se singu le pa pe o fe ku lo la i fa makala lo fa ko e mang kuang ka mai cholo wa ngalo e ke mang kuang ka mai ki ole oversen o lau mai lo ma ke ia lo le tausanga a unga le kala ngoa le ie me kala ngoa foi le sa wangi sa la ya fai me alo fai nga ki le nga le fai lau kala le u lo la le kofi fa le kua o ki a kongo le kale sia o kaloka mika ya whafkai, o le whaia on. O le vocation lea, ka kou ka koriko, ka unka kou e promote. It's a beautiful vocation. A whapele ke alala ia o le whaia on. Vi ia le li, praise the Lord. Ia leo sola faya onga lea au langa memory per mele kusi ina hato e sao ele ngalo le kamaikiki a onga longa faya onga pele lei pele anga e mangkua le kamaikiki le mangaia la kofi lea vai foi la ye laumu le kikilo kamaiki a onga uma wailenga St. Mary's le ngalo se faya on I can tell you that
le beautiful nga o le vocation as an educator, teacher, whatever. Le whapela le kako le li o whakakorifo. Ma ngaia lele wa avele o fukau nga kau ai meki ma le whale kua le ngaluenga whaki a Kongo. Le lei fo le pesele avelo wola avelo wola ia oma le ali la vai ngai makangalo but tau kakalangoia lo paki anu masangi ma mekima a lua sosoangi palis mai aya pai kiminga o kasian makangalo no palisi malal baya ma lungon mau e o mai le wa nga sai ele ai ele a masala kapi nga ke lo in mai lo la wa nga le ese me nga pu e le ngale o mai a ka u le fa masangi o mai a in no le au loku nge palis ele yangi me fonga le emfenga ma o ku le au lo ngale o mai a involve commit iko kongo le life o le au loku nge e peia nga o loku pa ima salai le on fa ki a kongo penga o soi fo ile fio le bana le wa meko kausanga makupa ima sala ye lenga ma ngir ko kausang ye le lo sola la kengi ye alwe pe kongo ka ko lo ko mai lo pa ngale o mai ale ngali ile ele aingi i me fonga le fa lu pelu peinga ngale o mai ya involve le au lo le masa aso kasi de makanga luang ye ka ilo ya pa i masala pe ko wo mo ka pa ki ako avelo wola moleli it's beautiful angan me ma ngai e fongo mai o le kaupau ka mai le kumu lau fangu le suau le kau masua sua lau au nganga ma lau kau kua e vai malima o le kua malanga kala lelei it's beautiful amu ia o e whafkai o ngolo makai o leke whaia o ngai St. Mary's au leke ki a Kongo vai malima mo le au loku po le makanga lua ngai Paris e ngā whanga uma le lua o whakasi le fukia ma le umele i le kau kua ma le au melanga ka o le kau kua e makavela o le vanga o ngofo le popo le mo whalongo mai i Molimau Pawar menga saulo ma fa pe karsia o ki ai fa pe lan kala mo nga ko le manga yo o Molimau o ai fo ta o ke ko mi ang ka fa manga ya se Molimau pe e kam natural le mele e ke loar ko inga kumungei she must have make a difference as a falekua as a teacher ele ngalor ka mai kikia onga langa faya onga ele ngalo fo ya palisi e kaukua meki na fatai mek ka ko mai si lau ka ko mama tengo kilo pula me la ka ko mama ko awe ke popole mangaya sa u a mia la wa nga le wo mang wa le se se ngo fo le mo ka le
le fio pa ke pa a pe ki e lu fa le o no fo le mo o me or kanga ka le I oi o ko yo lo ngali le fa pe le mai ia ma ke ma faia ai ke o le se so mai e pe ma ngofu pe ie ma o ya si ma ke ule ma o ko ngalu sa o ele ngalua yo ale kunga ngalo ngalo piki o ka ungo me empa pampa po ale aku afo mai limele pe la u ka mafkanga ai la ku ru ma ke ngofo per ma fa ma ai le ma o ko le aulo ia ke mi o ke le ko ngo I e fo la ia le poko nga yoe o ka lo ka mika e ko la ku pa tu mai yoe ai ma ke va ai ma ke le ngofo ma ke ngofo per ma fa ia e pa kai lo wa la si o le fio me pa ke pa kai ko ya pa di si le ko li mo su ka si a ke le ka la e ko se kope ko e ku mo chau fa lo Yesu ele ko e umar ka ko ai ka la pu ton angala me ma ngaia bala au mailo makai le ke vai malima e faulo ainga kumula fang swau e kau masua sua melele like this lady lying here paketai ile atua se pese masole loena fa tu mai ia o alo papo ya pesera Pai lole pese vai. Topa ina oe topa. Ma tau tele toe mana tua oe. Yo wanga lo upor pese. Ole mako mele nga pai ngel mako asuma pauki a kongo lasku. La koso mai uma. Leo fengan wenga umaliu. E maliu le. Pale tua. E maliu le. So suami por aqui ako. Instead of le koe mga ia, koso mai kong o lewa amaka o ki ako ngo male uma liula ko farfua. Eu mai faisa vale mana. Dai el ko mai la ia marcale.
So that they embrace prayer. No, they came mo le ekalesia. Asunga pong. E o kilo de ko ke ye le ekalesia. A oi le ekalesia. Pa ko. Let's embrace them. Make umalu ka fao au ki kilo isi. Pa fingela iki ki kilo pe amaria ki ngau Yesu. But you most welcome e join le mako me foule ka ko me foule o pai. E o mai o ngale o le aise ka ko official chavali malama. E mai kai ka ko katike ka ko katike o la langa mai le kusile ma pai e a maka o le pesta na katike le ma pai e sista o marista malanga team e mo sile a ko sioma e suafo ka po sa mo o le pesta na ka ko kusi a uma sale la ko su e mai o le misi al kusekas ia meki the most welcome e lo umana tau kua pe o le pese ave lo wola o le tua ia ngā paife aua le tua ia ma kausi lau pa ngau ngai God is on your side kua potama le alo le ngā mpa ia tātou tūtūlai mō tātou talosanga whala waitele. O le atua le tamai ona le marosi malava. Na ia whātu ina lo nalo ke viso. Na ia woti. O lo wa tātou whātonga antu ma le whā moe moe. Ina ia whāsau ina ai tātou matangata uma. O i lātou uma ola a toa fo i mai woti. O la tātou o le ngalea i le ali. O le pāpisonga. O le whāpolopolo ia e whāwau molo tātou tina. Ia whātasi ma le mawhtanga le aupa ia e whāwau. O la tātou o le ngalea i le li. Sa whangaina lo tātou tina i le areta o le ola e whāwau. O le tino lava o ke riso. Ia toi whātuina o ia le aso ngā taanga. O la tātou o le ngalea i le li. Ia tātou tālusia o tātou a inga. Antoa mai lātou uma sa ngalilei, mai ia i lātou uma. Ia tauia i le li ilo lātou alofa. O la tātou o le ngalea i le li. Ia tātou tālusia i lātou uma na mali liu, a o le wha moe moe i le toi tuai. Ia tāli le leia i lātou i le li i le malama lama o na funga. O la tātou o le ngalea i le li. Manuia Maria
tua, a wasa au na vai malima, o no le whāma ngoi ma le whātua tua, o ke liso la maria. O le mātou o le mea, o no ke liso lo mātou ali. E mimita I mātou e whāwhai a teo e ono ke liso. Na Filipe lia e ke liso le oti, ina ia maua I mātou le whālatanga. Tuina atu lo na ola, ne ia mātou wola ai ma maua, le atari o le ola e whāwawai. Ma puanga ia mātou whātasi ma angelo, ma le whangelo, ma aupai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese pai tumau, o lovi inga. Iai o tau umalawa ma ai iai o lo tino lene e po ina atu mo o tau. Nā whānga whia iai o tau umalawa ma peinu iai, o le ipule nei o lo toto, toto le whenga inga pou ma le whāwawau, o le a whāmaningina mo o tau matangata uma, mo le whāmangalo ina o angsa. Iau tau whaia le nei sauninga, ma whāmanaki i atea.
Kristeni o le patotua. Ina ia patas tasia I mātou I le maftanga tasia le anganga pai. Leo ia mantua lau kali sia le lalolani atoi ne mātou ulai le loka patas. Leo le stumatar mātou tumapaia. O sese lito le tumi le mātou ake o e misi rainga malekwa ni sa malava. E mantua lau o ona patai neti e wai wana wina mai le neolanga. Patsonga na ote o ia patas na kerisa ia papena ko na mautu o ia I lona kwetu mai. E manakua o mātou sa matupa whine. O iatu lo lato marulonga maripamai moe le toi tuai. Kali ei lato vatasa matangata marule uma I le mala malama o lawa fio. Ialo kamai a te mātou malama ni mātou a ngā. Mātou ta waipatasi le ola whāwawau. Maria le tinata po le tua. Ia sef paia lantane a po sola malau paia uma. Wae na wha atino ina lo ngalo I tōpulanga uma. Mātou te pia vi whane ne patasi mai lātou I lawa pio. E lātulo walo Iesu Kariso. Ta mama mana e ono ia patas mai ana ia te I le maftanga male anganga paia O le vinga male manu ato waila wakio I le pavavau paavavau lava
I lo wa lofa muti muti vale. Asa mato mai le amsala. Ui fuia mato mai atu anunga uma. A mato pata tali atu. Male pamo e moe pia. Mole pio mai alo mato paula. O Yesu Cristo. Yesu Cristo, e paiatulo au apostolo, o titu watu ya te utou lo filemu o te poa ya te utou, awane Yesu le sila ya mato musai, ale patu tuo la we kalesia, au mai ya mato le filemu, o le kase o lo malo, lewe soi kuai le whavavau na. Ia ia te o tautu maule a lopa o Keriso. Kato pasoa i le filemu o le Amu ia o e mau, o wala o lia le tali fuanga, ale tamai mamu. E tino mane toto ke riso, maua o mai tātou, le ola whaama.
tino ke riso. a fuatia e ma ngoloa e talili te alanga nei te fu e o banu po a te a le pausiva ma le paulalo e a tali a le ma e o le fatu funganga ai a fai o le naturo le ola pulesea e a mia e pei o le sau o le ngoi le po ele ea ngā tonu la, se mata ala e te atu. Tu salava, pe nā tia i le ta ele o le ola. Nā o le loto e vivi ia e i le atua soifua. O ia e o le ola. Wa o le mau o le kerisianu moni. Wa iona a ao, ana au auna wha maon. Ia tu lou le fio, Yesu sakala metolo na lo fatunoa. O fionga le tamao le puleanga. O se ngau staulanga. A wolunga le a fio maio. Fionga i tia kono mau tau paletua. Ia. Mai tai pule. Tapo sa. Ia male lau mua I se foi le fono fatonu ia matulanga mamalu uma le tuainga ngata maria samo ia o tamaitai ia onga ali ia le fiola o fionga patele tamapulo ni tanga luenga fionga li tai fono anga luenga pele I palisi nei e tā whale fia e se o na tūlanga whalupe ia o maainga lau whiunga le ana a lolonga e mai se foi tātou ainga mai sanapu ia a pia foi ia
Sa pua i mamau mai ane. Io ngal sa o le mātou a inga ia. Ta lai pā, manu tui loa. Tai mai se foi ia. E lo loa o mātou a inga mai si umu. Ia mai se foi se au whanau. Au whai se mori mau. Pu lama. Ia il mafutanga malitina o le a inga. Na mama sani ma whawhitai. Au maa o onga ile a onga whawhia onga ile STC Malifa. Ile tausanga e awhi iwa se lau walu iwa. Ia ai na whamautuina le mama whawhitanga. Ia ina ua au te usu mai ai tae o uma. Ia o loo iai i tia papata. Tau toa lua se ta mai tai au le ia. Sa au ai se a whawhine o se a whakasi. I utai tia papata. E wai masanino vai o le pālangi fo i usu mai e o moli mai le a onga isi aso. Ia le Antitalia ma peo. Ia na toe pa mautu ina le mamafutanga. Na ua TP atu i tuai palalaua. Salona ia talo sanga ia batu ia i palalaua. Na ia mātou e whetau ia i tuai palalaua. Luatu le mawhawhia onga ia a mautu ai. Ile tausanga e awhi iwa se lau urma le tolu. Le aso iwa o Ianuaru. Ua ile kālesia te kātou. Ia ile aso sfuru ma le fitu ma vai aso lava e so ai. Ta papa sila fia e se o tamā o loa iai la uo. Ia ona ai mai a lea o tau ona papa ia maua. Ia ai na toi te elo na fina ngalo ina ua tau atu e lotu pāi. Ma yo ile ai la ya ma fe wa ya ma sufi le toina ya o lo ile no al fai poi o te le isa wa ile ason tal no ai fai poi ponga o le tala lo ta ma ya tia o le ala walu ale malie mai ya tai molona inga e lotu pope ya ile ai la se fai poi ponga. Ia ono o musu le sau le aso le tal noanga le fai poi ponga. Ai fo iatu, o fia ave mai. Ia ila se meo iai, papa ia i oi. Alu le, paha ia kua koe o mai ai ia, ke lua loku pope, ke lua le, su ia se lua e kālesia. Ia le tūlanga le nana iai, ai a leo maa onga. Meo te fia whamatala ile, maa mawhitanga ma siu tōrua. Atau nuu ale mitia a pātele ato nio poi, o ia le nana, ia le mawhai poi ponga. E sa whai maa o ngā e pātele mati. Teimini nā o lo pastro, aia mati tua la eta pena po ilo nto finga. Ia, tio mai loa pātele ile, e aso muli muli, le aso na ilea, a luma na il whai poi ponga ile aso sa. Ia na fio mai lo pātele. Lomi a whapele mama, le mama pātele, patilo iai, lomi tilo iai, umi asi teimi, ai whai mai loa lang tala. Pa uma lo ua lofa i lo tofinga leia, e le ma whaina whamatala. Anga ule pākele, ke mangu sa moa. Ai, o tiai uma mea uma.
ia ai o sau to finga le mama lea la toe whafou ai lo to finga ke lo mea ngau pa uai ma la bela vea mai o leo te whapea la tala iau rua talo sia ia se aso e matua ma sofa i lo luainga o le teime te rua toe whaatasi ai ota se ma lo fia i o lo ua lofa i lo to finga i le mele waia ia tati ai lo le na pa il ma fai poi ponga ai o le quality tu mua le a se to dua ele ngalo ia tia o lo na lo to fa ma ngalo matua ma sofa le ma ai se tei aloi sao i lu voi le ngi vai o tala ile lea salo o so tu e fio sa mo me na o ia i le ma ai tua ma sofa ai no ma tu e fatastas o ina e fa na uma ia il ma tu finga tia kon ana uma ia il ma tu finga tia kono na o ma o to atu il ma tu fale i vai lele o ma e ana o mali o si o afine mo mo wa le fia va ai le fale alo le ia isi o le staff sen news atu te langona ina le maftianga o le aso ia ile avea o se o afine ia na tupu ai le mo fou i lo matu finga ia kon ma mai lo le ai nei le mea le ana ia ile mafu fau o le alava se mea ma fai o na o ma faia e ma te peso soani ai ma fa tumu ai le teini alu le au nga ile la lolang le mea le au le a mata un fai ia le sa ia ile ma o mai nei sa matou o le mea mua sa fai o le fai ale mea nu fai o nu fai so anga i le lotu ai wa vea le va ai pea o a tele pentito ia matou i lunga ile e kalesia ile aso ma le aso ele misi se tai au o le lui tau le sa tu ia ma ua mal mafana lotu ia so uma ia fai mai loa e mau te oe te whalongolongo i le polkalame a whada eka sa mai le mai tau le o le lua afe se furu ono pol lua afe spul fitu ia na matou o le matou te whalongolongo ai ele ai e ima se ai a te le iloa o le a mati a kono a tau o ale e whalongolongo ai i le polkalame le ai whai ua i le isi afi o te alu atu i trae whai ngā luenga le pule ama ai whai maito ina alpati mangkual ka komisale fai ngange le fiafi o wingo fa longo ka ule misa ai o misa nga fa o yo ko ya makai o wa onga ki aku o sa ro fa tu si o to do fa longo ki aku ngol ma fa pe e fa fea na o so ile ti aku no o fa tau o tu spa ye do montanga ta ele fa un fa ya tape na ina ele ali ia tangata e tautua ia te ia. Ina ua tā pena mātou tofi te akona. Mātou ole e whatai tai, whaila unga i mātou tā bilo ai nei, tāl whatai ia pia. Tofi tangata ma le aso e la unga ai. Mātou toi fo ia tu le leisi wiki e ne whapoto i mātou kōlio, kata kōlio. E mai leo kōlio, ia whale tua, whai maisa tau tala. Le tau whalungo iau tau te akono, iau tau tai tō lua iau. Ia, o mai loa i seu tō lua. Mai seu tō le tali e seu tō lua ia pātere kōlio. Wau ia, waka whewhea, o mo kōlio. E whewhea o le a. E whewhea ki se mea si o kōlua i runga i ōru mea lea. O le alofa le naka si o tōlua mo au. Ai me se le mātu whinga. Leisi mea o te whia mōri maua i o leisi quality o si o tōlua.
e masani ona ma me vesia e nau ai le mea sili usa pele ai se kupe o le kele o kaimi e whaka uroa i fua wa alu ai ka lafu ma se kupe se si whai se mea i ngā ngō whai aku fua i le mea lea kau ke maua ma ai lau ka ngā pe fie se lava ngā ia e tau mawhai ai le mea sili le mea nae alu au ma ia o whai atu lo iai ia ta mamai ia ni mea na e ai tā lafu ai e whai ai tātou whina ma i nei se mea ia le arau ke ngofo St. Mary's ma ia whaai loa mai pe o iai ia ai tā lafu alo matua e whapena alo na winga i mea o le ainga o sio na ainga o mea fo i o sio mātou ainga mea lo mātou e kālesia e whapea alo na winga e whatu amulmuli a whaoi mai ia u whapena ona leilo atu o whai atu leiai o le mea le te mawhatia i olo ua lofa ia te oe i lo ualu whapenga ai le ka peia uskanga kaleanga peia uskanga taleanga ai kauanga e kalangoa mai ai lo wingal nao si utolua o si tinalo to mawalalo e le aia se mea o maa inga e whai ai se tonu o si utolua o tonu uma o ai whai a tonu fautua mai le tele o mea fautua mai ai o le tonu o au te whai le tonu o maa inga ia ama na o alo utolua e alu au tele o iai lo ulea te tonu ina o ta pena le aso mawhau o whai atu au te pole la o alu ia te akono pentito e whai ele ta whanoi au si da fia le lau o te akono o ele te ngase ele ta whanoi te le alu e ni tango walu ai ele no iai i e tau whai e whapalingi au whewai solo ta maiti ia leise i se te rua nunofo i tae au a whai maiti e alu Aku yo le si mea o le mea ngofo au alu i o la kele o whewa inga vinga e kaunga whai se poku pongi poku alu e tongi li poku mai alu ai alo waso mua ile io la so lua na ngā solo aile mafutanga atu a te akonu a usau ile awa uli o wafe atu le whanu ai whai maise o wafe ino pela inga i o mamana po iwa kau awe whanu mai ave mai le ai ai mkwaki inga ala inga fofo mai o whaku wali wako seki alo koe alo alo whai mkasi ya kono ya ma fofo ala iau koe alo ai la iau o saula stofi o wafe atu le whanu lai sesi au ai whalma o ave whalma au whailan whanau au angi diri a kua a lai whalma ya na ave a ia i le whalma ma whanau e to onu ya maliu leu matua maliu leu wi ia toe ina lo toa whai leo ngā tonu. Ona toe taimi i whale mai. Ia pāngalonga tā ia le tina e alu mānu malama tā mātou o iai le astofi. Ai toe tūri fo ia. Mai alu i o le aso mawhau. O alu le aso mawhau. Alai fai matu faso al pola stof atu vili atu la pana ai te o kinga inga ia ma le la fai tau tonga tu lo le mal ave se ma ia le fluid mai lo na mama ela ka ngoi sangi pepa pa ia sangi le la o saulo e mina po te al su tasi po o mai lo i o sau ia ala ua fai le tau tonga ma tau tonga po te al la tala tai le tasi o tā lua ia
a fai mai lo te sau fali mai alo e alo e malolo a le fo e o malo si le lei ia o sau le fali ale fesu ia inga la o sifi le tai au na o tua o tunia ma Maxine sa sifi le po ai te vala au mai round flow suia o mai o vai ia mato atu loa le nganga faftai sa ia u mal to tele o mato ai ia uma io ia e papena la vona fa ma vai mai molona fa ma vai ia e te fai mai le suau mai le suau o mona fa u lo no suau e te fai mai suau o fetu lo ia la vivi a patel ili mai lo ia patel io atu patel a u lo no suau o man fa u lo no suau o fio mai patel e vatu ko mio ala o ofisi dia ku e ke ma fai ngai ka dia le ko mio wa sela ke mai im fai ia a malo si ale tali ko mio o malo ale ko mio ia apa mai lo la no salio la lo salio e tolu va e no lo salio male afa ole e manat ai malanga lo bele se ufa na u e la u mai le talo le atina pa u mai la no salio pa u mai ala mul ma ia e manatu o he tau ko sila lo no mo ele ta u we ja sitas ala tu su fa ya tu o ma tu lo leo sa ya alam lang ya tu ta ko au nei atu yo o nei ngangol fa tele ya atu tu mo mo pa yo pa mo ni ya su lu ku val vale le singa te pole ngana ya le wai ma tu nganga fa tele ai se te mai tai tulim te mai ya onga di ma ya onga lo tu val vale lo ya tu tele tu a fa tai ni ave sia ya lo na lis lo na ingoa mai le lisio ngat inga luenga ai tau tele tu ala ma tau tele tu ala a tu asia sa ya me se no te akono ya me se foi sia ma tanga luenga fa tele lo tu la pa pale ma tu talo ya o tu walo fa ma fa mangalo i fa le tonu si o tu dua ai ta tu ma tanga ya le walu ya alu ya man ta ya man tina fa tai aku tai pa ku tel nanga fa wal Mario
bueno, que nos ese le magia para caer la rua fatea magia la copa que awai la la sí parte o tiene lo uso la copa no le va a dar algo un país a lo o que leo de para o le fia le ko a fio mai malo lang ko pale pa kai long kolu system a uma fa pa lang le lala me ko mai kai sa wa mamalu ai le aso fa kai ai o mimika I kongo longa pusa o le wai I umala ainga kamai kai sa whaftai ai le ko kiki whai kama lo ko whai uso whai a whinge ia whaftai o le whafkai longa whalowo o ia whafkai le malo le kalesia lo whionga kai whongo lau ngane mo whakof le kalesia pādi singei Afkailu ko lo faya meki mafaftai malo this is family you know amangingia le aking lima kinga umare kingo that's what's happening ale malo le o meia le ola ilka ko fa ko kua last but not the least a ingo meki a ingo faftai le a fiu malala mai o le kou lupe whaalele lea I laua ifo mai maunga ua kuilungo lala au o lala au o lea kua lea ua o sapi ai I le kako whale kua ia whaafkai ai ainga ngalua ainga ngawha le kou foai lea ia meki ma whaafkai lele o whaifo ai whaifo I manu ia le lolo Samoa whanga popoko mai maunga tele se o espeto titi ma lo whafkailo ko walofa last but not the least lo whionga pakere moe ma lo whafkai ia kuia le sengo ki a kongo o lupe whaalolo lupe whaalele le kalesia ia polio male kama makua le ya ike mai o Samu le nguo kawanga ia le wa fio mai ka wa malima pa kele Joseph pa kele Andrew thank you for being here o wele ka no le mana le pa kai Andrew pa ka usu me wa usu kele rola te komolo ia pa kai I'm going back to Savai'i very happy. Fiu kau whaila o sikianga e umalo o momoe so soange o ale poku whaile sikianga. O kare whainka, it's like a chick show pass. Ke lo whafkai. O pai e au ke saungi. Angalo ngō whailu ngana ai whala o api. Paka umalo o sikianga. Thank you. Ia oe thank you. Mo le help mai la si kianga wai le se me whaingofi. E iengi ka whakaangi si kai au si kianga. Ia o kua ia o e whafkai o e lenga e help mai le whaingofi si kianga. Ia. E umakala le fia. Me kilo pa malos. Ngau whako po e seka lau po e whakangia po I mako I lau mori mau. Lau e le angelo kalo mai a o e mkamaki. That's a good side of it. Here. Ola wala aulo ya pakele, la fionga pakele yo se sawe. Fai a koe sauni. Pea uma le kakalo fai. Ia tato tatalo.
le tuo o e lago le ngalofa o e lo mātou wha moe moe o e lo mātou fia fianga mātou te talo mo le fionga le whale tua le susunga le whaia unga o whaafutai o lona tino mātou wha maluina nei le whale lau singa Pākelisiano e foa ia te ia le fia fia Patasi male au pai e le langi. Kala mātou o le malea, o nau keli solo mātou ali. Lala mai lalo, wha ele lava. Samina ia ada apa-apa Madiu ai lo atuai lo tatu wa lo fai a teia ia fa ma farfara ia foi tatu o fa wa ma fa mal sia il fa mo mo mal mo tino to fa sia tatu le lo fo ke viso ma malo to ila lo ile o ti fa va tatu talu fa lo ngo teisi Tatu mana tunatu ia ilo na ngalele a mai sela na o na tatua Tatu patang sila fautua talo tina le tur tina ya Maria ya wan fai ngamalanga fatai se walo fa Maria Tali e mana tua e pei le frefu ma le frefu ma tau e pei le mtia o ma tau waso e pei le funga o le vao e mana tua o pei le frefu ma le frefu ma tau o pei le mtia o ma tau waso o pei le funga o le vao Pelie o maliu lo toto mo le mātou tina mo le mātou tua fafine o maliu e tali le leia o ia i o luma tali ia e mana tua o pei o le frefu ma le frefu mātou e le mtia o mātou waso pei o le funga o le vao e alo fafua mai ma alo fa muti vale mai le ali te le ngese lo na toa sa e tele foi lo na alo fa le ali ia e mana tua o pei o le frefu ma le frefu mātou pei o le mtia o mātou waso pei o le funga o le vao Pea tuai le tama wa mātou tuina lo mātou tina, mātou tua whine i a whaafitai o wa au, mātou tau fwoi e toi whatuina o i e lasa ngā taanga. A tasi mai lato umana mani liu o i a keriso, ma o lai o i a whaatasi ma keriso e wha avau lava. Ia whaatasi lea li mo Maria mai le tua e ona le mana uma le tama le au ma le anganga pai. Ai ule tātou taulanga i nā oia o tō ma le filemu o le ali.
Time
Ia tātou wawala wina le tua lo tātou tina nei o le uso nai le nei o langa o le foi o tātou tu ina lo na tino i le ele na whai a ia na mua i toi tu ka riso ma o tātou loa e toi whātu ina ia o tātou tino au wale ia whāpal wina whātasi ma ia o lo o tātou tu ina atu le tina le whale tua i le aliki nā te tani le leia o ia ma toi whātu ina lo na tino i le aso gātaanga.
Ia tātou tārusia le tina le whaletua I luma o lo tātou ali o Yesu Keriso. O le na whetalai mai o au nei o le toi tū ma le ola. O le whātua mai ia te au ewi lava I na oti ai ola lava ia. O tangata o la uma o e whātua mai ia te au e le oti lava e o I le whāpapau. O mātou te mai le langi. Ia pai alo sapa, ia o mai o malo, ia pai alo kina malo le lalo langi e pēno whai e langi. Ia e whai mai a te mātou me aso negu, o mātou me ai e tama le aso. Ia e wha mahalo ia te mātou, ia mātou o sala. E e mātou whai e mātou wha mahalo I nātu, e o hanga hea mai a te mātou. Au whai e te mātou, mātou soma. Ai lawe ai mātou mai keanga, ai o mālo mai mana, mātou mai ki ngai whao maulawa. Amen. Ia rui le le mawai lo lofa mutivale e matu sanga manatua e popo le olanga o le aso foi o tiai wana o la wafia e silafia ia tai ina matu e lo wanganga pai e alo le amia tolu ma le amia tua ia so uma o matu o langa ia matu au na le ofia e tolo le mafanga lo e kalesia i le patu tua mausoli ma le famoimoi mautinoa ma le lofo I tangata uma, ma to te ula atua I le fia lo malo e ale a Keriso, lo ma to wali. Amen. Ia ia e fwai atu ia te ia, le mapusanga whawawau. Ia susulu fwai lo malama ia te ia, e ale tu lava. Aftai, oe le fuefu, oe fwai lava I le fuefu. E patasi le ali I mautau. E patasi o ia mautau. Ai, papai. Ai fa mai langi, le fa mafanfananga, ma fa mianga le tua. Le tama ma fa nau mai. Alan fa mianga foi ai tatu malago poto le nei aso, ma te malu pureanga. Ile soa fortama, malealu, maleanga paia. Amen. Ai ule nei, sa ulanga paia I nao yo so me fia, ma fa mianga mai le li. Le suai patsai. Aku akan pelele malai kuala I talapai. Avisisi. Kalau malai le alo le puya aku. Aku nei vai ma kaiau. Kalau vai po mu melak. Bere noi po le alo somua. O lewa mau ku mai. Tinga mali wala fianga fatua. Yo mo rioli. Oh, kalau rioli pusaka. Ngaku la ia papea. Ya. O fianga kamal ma. Ulanga. Fianga bosese. Kapia foi da wasi kaulanga. A mesa fsega kia kongo. A mesa ia. Kamai kaisa. Papeo sa mo poko nge mafkanga. Mapu mai e kongo lo ko moka. O leo mahea kapenga na fianga kia kongo.
Ya malu la inga ngalua. Waso po vai malu bela nga falu. Alo pa kai na kai ka kuku le wa. Kai no ka ma ka ho le wa pa yo ai ngalua. Ya mo lo no e mai o mane to ma fa foi a pa. Ka ma no kusi la kai pa u ngai ba e ngolaso. Pa pe na fai pa pa le. Ya ka ku ka ri ai pa po mo ma ku fai para na pa lalo pa ke le pa lalo. Ya,